91-лин де даздеш стохка 50 эзар стаг вара митингехь, ткъа кху шарахь 60 эзар герга вовшахкхеттера Соьлжа-ГӀалахь, аьлла ду Ӏедалхойн дӀахьедарш. Ткъа Нохчийчуьрчу пачхьалкхан белхахоша, студенташа даре до, шаьш халкъан цхьааллин де даздан кӀиран дийнахь нуьцкъах митинге хьовсийра аьлла. Амма муха делахь а, халкъан цхьааллин денца Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир декъалвеш, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дийцина, дайша мила лорура къонах. Сан яхь йолчу дайша къонах лоруш ца хилла, багахь цхьаъ дуьйцуш, лелош кхин долу нах. Со бакъ волу нохчо ву, кхидӀа дийца а ца оьшу аьлла, дӀахаийтина Кадыровс. Буьртигерчу кафе чохь летта пхи жима стаг дӀалаьцна полисхоша. Оьрсашца йинчу чевнашца ГӀалгӀайчуьра кхо вахархо дарбан хӀусаме валийна. Къилбперийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле хаам кхечира конфликтах тахана Ӏуьйранна 4 сахьт доллучу хенахь дарбан цӀийне лазийнарш кхачийначул тӀаьхьа. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан хаамашца, летаршкахь хиллачийн цӀераш билгалъяьхна полисхоша. Ярославлерчу набахтехь Ӏазапаш латторах шаьш бинчу хаттаман жамӀаш Ӏорадаьхна Левада-центро. Цаьрца а догӀуш, 69% бахархошна хезна дац тутмакхашна тӀехь гӀело латтайо бохуш. Хаттамехь дакъа лаьцначу 7%-о шайна хууш ду аьлла цу набахтехь лелочу Ӏазапех. 28% респонденташна хетарехь, тутмакхашца шогал латто еза цкъа-цкъа. 57%-о тутмакхашна тӀехь гӀело латтор магийта йиш йоцург ду аьлла. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.